Yan. Yan, lakasan mo. Minsan lang yan. Di na uulit yan eh. Sigaw ko lang, Sang, ha? Sigaw ko lang. Okay, 1, 2, 3. Go, girl! Okay, kaya lakasan mo. Stretch your legs. Straight your legs daw, ah. Kaya, sige pa. Sige pa, kuya. Yung malakas. Yun! Isa pa, kuya, malakas. Yun! Okay na daw, ya. Sige pa! Buksan mo yung mata mo! Grabe. Last one. Okay na daw, ya. Okay na, okay na. Okay na yan. Amumutlaan na. Okay na, di ka na tinutulak. Have fun. So much fun. So much fun yan. Sang, bitaw sang. Ah, kaya na. Kaya na. Okay. Kasi ate Mia mo yan, Miyang na yun. Umiyak na yata. Straight your legs. Straight your legs daw. Kunin ka na. Alright. Experience. Ano yan? Ganyan-ganyan yan. Tingnan mo. Try nyo ni kay JR.